Hamjang mamo nono kebo sak nangya nono hasal khaiton kha afuro nungbono mungsa sanata thangdi nung serek hojagui nai di bo nung kwrwi tongui man tai nono karwi kubuni borokno bwkhadare kha omungno bo nono karwi kahamno tongui mankha haya keba kubuni borokno bwkharwi kha hinkeno nung uansugui nadi bo nono agi bo hamjakya je borok nono hasa hamjakya nini bagui bin bwkhao mungsa se kwrwi hinkha hinkhe nung bini bagui kabui tamo khlainai khoroksa borok kubuni se swlaijagui thangkha hinkhe nung bono joro khai tamo mannai amoni hinkhe kubui hamjangma jephru phano joro khawui nawi manya mungno bo kubuni nini khani borok hinkha hinkhe halsa bo kifili phainai bini jaya bo salsa uansugui mannai tongmungno bo salsa kifili phailiya nung uansugui nasidi je nono kubui khabai hamjangnai bo nakhare kalaiui nung bai salsa sani kok sayo tongnai iya bo salsa kifili phainai bo nini thani kifili se phaina nangnai amoni hinkhe kubui hamjangma jephru phano kumai thangya obono o kubui hamjangma jesuk phano nung bai walaidi jesuk phano nung bai berakapungdi bo salsa nung bai kifili phainai no phainai abono nung hamjangnani swkang nung swkang bini tongmung chamung no se swkang nainai di bo bomo hai borok bo bomo hai tamo samunglo khlai bo tamo laino him iyobo twirok no nung swkang bini background no check khlaiui nainai gorodi।